Tulang lindung adané to hiasan. Wah, ni nulang tulang lindung bekalan busung ni to. Ciné terlambat teka mai, ci teka uli dija busan? Uling jumah. Umah ci jo. Ujang apa umah ke Canggu. Dagang bakso, bakso dagang sing madagang. Bakso dagang, dagang bakso sing madagang. Udah komplit. Buah tangan, buah kenonong, tepuk tangan untuk Sekang Gong. Luar biasa. Wih, tumbén ngayah ke bumi sugih. Swastiastu, Jero. Iya. Ini kéngkén nih. Tukang sorot dan tukang cakap. Halo, YouTuber semuanya. Wih. Ada yang, ada yang. Tauhan. Uya aja nih lengar. Yén tumbén ngigel, yén kéto doang. Aduh. Mabalih, mabalih. Nah, berkelas-kelas luar biasa nih penonton. Nih, khusus kamera di betén. Kelas ekonomi duur. Kelas VIP kurang duur. Ini sing mayah bujuk. Ija, Pak. Nggih. Alon-alon. Ampun mabekal. Aduh, ayo Ratu Ida Dané titiang sareng sami ngiring cakupang tangané makakalih. Om Swastiastu. Luar biasa ngidang aturang ayah jani mai ke gumi. Ija judul pura nih. Nah, nah, jok. Tadi sing misi judul jen. Mai pamflet gedé, Calonarang pasti keren. Judul Calonarang dini sing misi baliho loh. Tapi pura-pura apa dah? Hah? Yéh. Yéh Anakan. Top Désa Banjar. Kayu Tulang. Luar biasa, ngidang ngaé apresiasi cara muni, ngidang adang Calonarang. Berkat adanya sebuah seniman yang ingin tampil dan memunculkan diri, memberanikan diri, mendukung kreativitas anak muda, terutama di Kayu Tulang, luar biasa. Tunas titiang majeng ring panglingsir makasami mangda tetep didukung, tetep diapresiasi karena niki sangat langka mangkin. Sangkala cara tiang, contoh nih, tiang ngelah panak umur 5 tahun cara jani, sangkala di jumah main HP kan ya. Main HP karena napi bang HP pang sing nyan ya kapisaga melali karena tiang ampura niki, tiang umah tiang di Kebo Yua di Padang Sambian, rurung gedé, jalan gedé, yan pesu ke rurungé melali kapisaga, kéto nyanan kapling montor, luungan jumah ci ngoyong yan ke kéto. Oh, meja jumah main HP kan gaéné kéto. Curiga tiang karena jani berita sangat menyebar terlalu cepat, makanya sing kebaang main HP jani mabalih TV kan gaéné. Mabalih film anu apa adané itu? Oh, kambing né mokoh. Karena tiang, apa adané? Oh, Shaun the Sheep tuh, Shaun the Sheep tuh. Tuh hati-hati bagi semeton sareng sami niki, Ida Dané titiang sareng sami sané madué nak alit, hati-hati ketika nak alit nika mabalih film Shaun the Sheep di TV, tolong didampingin alit nika. Karena film nika hanya mengajarkan tiga buah kata. Ané pertama nika kambing né pesu né mokoh. Embek. Munyin kambing wajar begitu. Tapi ané sing wajar itu ané ngubuh kambing. Mara tuun di mobil tutup pintu, cem. Dia nak jelema gobané, kalau sing mapetet jelema tu koné demen bebalih, jak panaké jumah sing ngerti ban. Nah, kalau suud jelemané né ngubuh kambing, anu ngelah ubuh-ubuhan kuluk. Nah, hanya itu kuluké soléh, tu stres kuluk itu. Asal liwat bosné, langsung bangun kulukné. Hormat kulukné. Hanya itu bisa kuluk, bisa hormat cara gitu. Sangkala tiang, Bu, karena penasaran ngorin panaké bos keliwat sanja nu mabalih film gitu kan, kayak ini korin ya. Yan, Yan, bos sanja né manjus cian, kayak kakek tuang yo. Bebalih filmnya sambil mekipekan, mbek, sama saya. Engkal gedeg basangé. Eh, Nanang memunyi jelema, ci memunyi kambing, kéké kena ciné kakek tuang. Begitu mekipokan. Panak ngomong gitu ngajak ira rambut gedeg basangé. Kéngkén maksud ciné sing bisa memunyi jelema, tok filmé tuun ciné tuan. Eh, ngalang aja sebuah sanja né langsung bangun panak tiang uli di tegakané langsung hormat. Langsung mulai dia. Angkal kanti gerimutan basangné matakon ka dajan umahé ka pisaga, "Yan, Yan, kéngkén carané ngurukang panak pang dueg cara panak ciné, Yan?" Gitu. "Aluh beli," gitu. "Asukang TK, yo umur 5 tahun asukang TK bisa melajah, yo asukang kén beli, Yan, guruné lah urusanné," gitu. Seken bau niki man, tahun ajaran baru kaajak panaké ke sekolah TK ke asukang, "Bu, Bu, tolong urukang panak tiangé pang dueg," gitu. Langsung pelajaran pertama, guruné ajak guruné, "Anak kecil yang suka bertanya adalah anak yang pintar," gitu. Ke jumah langsung matakon ajak ke manjus jak méméné, sanjané mara buka baju, buka celana, langsung matakon bareng-bareng manjus jak méméné. "Mémé, Mémé, betén pungsed Mémé itu apa adané, Mé?" Gitu. Angkal aget ngelah kurenan dueg bisa ngajin panak. Ning pang sing umur 5 tiban ci ba jaruh nyanan di pisaga, né betén pungsed méméné adané Méng Gemrong ning. Méng Gemrong tuh adané. Angkal bemanin itu tiang ajak manjus, mara muka baju, muka celana, "Bapak, Bapak, adi malénan ajak méméné di betén pungsed Bapak itu apa adané?" Gitu. Berpikir ngalih jawaban, aget maan tiang demen ngumbuh kedis ke orin ya. Né murung kutilang adané ning ke katong. Tukad bangkiang misi nelik panaké. "Adi murung kutilang orang, Pak?" Berpikir ngalih jawaban, aget maan masih jawaban. Aus suud ngenceh kutil-kutilang ya ke ketang. Pang maan gén jawaban. Tapi sengkala gedé, anak kecil bagaikan kertas putih, apa ja orin jani ket kabenan inget anget. Né tiang becontoh né 3 bulan orin gitu, ternyata nu inget né. Angkala bo galah sanja, beliwat peteng, besuun manjus, besuun makan, besuun melajah ke orin pules ya. Pules ciné ke ketang. Jam 1 peteng sing ada luas cara jani sing ada ngaturang ayah. Ke ketang kurené, "Luh, Luh, gaénang adi tas né, pang ada ajakné macanda," ke ketang. Mai beli gitu semangat kurené tiangé. Tiang bawa, "Ayo, Luh," ke ketang jam 1 peteng kalau ajak kurené tok cak tek, tok cak tek, sedang ngerentek tiang ajak kurené tiang. Magejerané kan kasuré nengeng panak tiangé nelik yo. Tolih tiang. Apa ke tolih ci ke ketang. Melaib ke sisi ke natahé. "Tolong, tolong," melingsar di natahé kanti pesu kak neling beli daja. "Tolong, tolong, apa tolong, tolong, ci keli jani sing ngelah gaé cian. Tolong, Kak, tolong, Kak, burung kutilang papan cangé caplok Méng Gemrong," gitu ya. Angkala harus hati-hati, ngajin nak cenik nika bagaikan kertas putih, apa ja dagingan gitu, kalau inget tangan kanti kepidan. Main nomplok gén ci di Canggu né. Gumi seni, gumi sugih, gumi pariwisata. Eh, gamelan misi. Iya. Gamelan, gamelan. Sing mau pada apa, mau nyebles pesu. Sing lah gaé jelema itu. Sing ada nak kerauhan sih. Kaki hijau. Kemu. Igel cara ngeri mataluh gitu. Sing cacep. Pedet lemu nih. Iya. Apa omong? Apa nyenipan adane? Nyenipan ni meneng-meneng ngelayang kan nyenipan, aduh, nyenipan, woi. Sing ngejak nyenipan. Tulang lindung adané tuh hiasan. Wah, ni nulang tulang lindung bekalan busung ni tuh. Genep rambang, Ci. Umi sugih di Canggu ngigel model cara kéto, kondén jeritang suba pesu. Dija ci maan saé, dija ci kal ngaliang saé, dija ci ngidang ngaliang saé gumi, apa adané, Sa? Apa? Oh, kayu dulang. Enggak ngalih saé pang maan karpet kéné matugel-tugel. Itu ketaran sih, walék adané itu, walék adané itu. Walék tuh. Gumi sakti ini. Saktiné. Iya, dija ci ngidang ningalek punyan biu mentik di duur papingé. Woi, hebat. Nih, di ngaji, nih, paling soleh nih. Ngene. Punyan gedang selingkuh ngajak punyan tebu. Oh, hebat. Nu mula gedang sing neket betén idup yo. Dekorasi ya kan itu. Nyén kedék tuh jak liu tuh. Hah? Nyén kedék ngono tuh. Munyin katak tau. Katak dong kang pada girang ya macan yo. Iya, iya. Ungkek, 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 oh, ungkek, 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 oh. Iya, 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 iya. Melajah biasa ngibain kita mara neket. Kira cina kali ijazah? Eh? Cina kali ijazah? Uling jumah. Uling jumah ya kan? Lambat ci tekan ci mai di tuana. Nggih. Orin beket majanji jam 7 pangka di Canggu. Di jam 9 mara neka. Apa? Ini jam stres nih. Cine terlambat teka mai, ci teka ling dija busan. Uling jumah. Umah ci jo. Ujang apa umah ke Canggu. Cang matakon alamat umah ci, eh. Hah? Umah cine dija. Jumah. Umah dia dini. Jumah. Oh, patuh aja jumah. Oke, carane ngorder. Kénkén petakon Pak e. Nunas ica di ajeng bénjang pang ada nak kerauhan nomplok, nas itu biin bénjang pang ketegan bénjang mara ya. Nggih, sampunang nika Ratu Batara sané maling, maling. Kondén cang nunas ica. Ajan, maksud cang alamat umah ci, eh. Ci lemu ling ija, ci cang ling Padang Sambian, ci ling ija. Kanti terlambat, majanji jam 7 ke di Canggu, ci sing teka-teka. Oh. Jam 9 ci mara teka, sebenarnya ci teka ling dija, alamat umah ci takon cang. KTP lah, KTP. Eh, ini, ini ya. KTP. Ini ya. Tuh, Bo, anu misi adan. Ya. Misi alamat. Nih. Tuh, Bo. Ya, Bo. Alamat KTP ci tetona. Ya. Ijo KTP. Ini antos madun. Ya antos kéngkén. Antos kéngkén nih. Ci udah mulai. Mun ijo KTP niki, KTP cang di belakang. Cie. Aduh, gue baju, eh. Alamat, cie. Ah? Alamat, eh. Oh, Padang Sambian ke Tabanan. Jam kuda ci majalan uling Tabanan? Oh, sing majalan ngaba motor mai. Ih, ci majalan ning Padang Sambian. Apa dé? Apa dé majalan? Majalan. Sing ci ngaba motor ling di Tabanan mai? Ngaba motor. Sakti. Oh, sakti nih, kan. Dia ngaba ci motor ci né mai. Oke, oke, lah. Tegakin aé. Oh, tegakin. Ah. Jadi bang ditegakin dong yang di depan. Dadi ban kal idup kéné yén sing gas ci. Dadi ban digas yén sing kleték malu kunciné. Dadi ban kleték kéné yén sing tarik jongkrakné pang ngidang majalan. Oh, dadi ban tarik jongkrakné yén terus rem gén. Cing. Ulek ci. Ci lambat to kéngkén modélné. To lakon cang. Yang sing taén dadi modél kéné kan terus. Ada masalah? Ada masalah? Apa masalah cang? Oh, adi masalah ci, cang takon ci. Mun ci nakonang masalah. Kemudian terlambat. Oh, udah terlambat, eh. Yé, marus. Aduh. Ngigel ketelun ngajak lemo kéné, menék darah tingginé né. Unduk terlambat ciné to kéngkén. Nah, kéné ja unduké. Adéng-adéng nak Pakdé, sabar Pakdé. Dok kéto carané basang gedeg gén apa mai. Woi, undén ngayah mai, woi. Kan berangkat uling jumah bos suba jam 6. Begitu jam 6. Jam 6 kita né malu uling Tabanan ija né. Penebel. Uling di Penebel kan di Kediri di Canggu 1 jam beket. Kita benar né. Men kéngkén? Jam 6 kita berangkat to kan mareng makita gén. Oh, sing berangkat? Makita berangkat jam 6 ya suud om langsung nepukin Bali United main jam 7 mah balik malu. Aduh. Ini penting ci bola hasil to jangan orang ayah. Nah, kan mah janji jam 8 suba dini. Jam 7. Jam 7 mah janji. Au, au. Nah, lambat bin 1 jam kan kéngkén. Au, biasa nih, Bang, sini gitu. Kan suba lenda kita ya suud main Bali United langsung dong berangkat. Wah. Kéngkén to. Ngebut. Sing ngebut bisi kadi. Woi, mulai motor itu. Wih, sing kuda sih mulai motor. Besi. Bersemangat, cang, bersemangat, cang, bersemangat. Kéngkén. Kecepatan nih. Wah, itu 150 per 80. Apa tuh? Tensi tuh. Tadi tensi ya. Tensi. Mbul enda kéto. Ngebut, Ci. Mbul misalnya ke di pasar di biling kerikit. Pacaran, tekan. Jauh. Coba benang kangin di Mengwi. Benang kangin di Mengwi. Makan sampikan di biling-biling kerikit. Apa dan kata? Makan apa? Biling kerikit. Beringkit. Oh, biling-biling kerikit tuh, Bo. Di beringkit. Biling kerikit arah. Ih, bongol. Ci, leh tuh. Ken lo. Beringkit. Biling kerikit. Bring. Bring. Kit. Kit. Bringkit. Bringkit. Oh, bodoh, bo. Nak tekoling kajo busan kan? Begitu. Kecepatan motor. Ini tekoling dijo benah nih, nih. Tekoling kau, tekoling kajo. Sing pamine cang orin ci kan pamit lima wi tu benang kangin kau dini. Benang kangin. Ceng kangin. Tuh, tuh. Tuh. Au. Nak kemo, bo. Boleh itu. Kita megiat. Nih, tuh. Woi. Ngebut apa misi megiat gitu? Bos kecepatan sing dingeh masih munyi nih. Oh, bos kebecak. Wah, motor kayak supersonic nih. Wush. Sombong kenapa kaget? Awaknya nggak Astrea 800, serem saja. Begitu? Mula dak itu, yang nak di peken samping itu aja, tak ada motor rame, mula dak turunin, dijurin motor rame nih, anu, puing kang kicing mau kendet, yo. Tadi tambahan kicing sing ada yang ngalaki. Ukur terpaksa cang ngerem, woi, aku ngentot ngerem, wah, apa? Gitu, pegat, ya. Iya, iya. Ngeliling, anjing. Hah? Ngeliling, lantas. Kulo, eh? Eh, nyén. Dang. Ci, ngeliling dia kedek. Kulo, milu masih ketas ke samping, ke jelinjing, lakon, eh. Cicing ketas, ci, ngeliling. Ini kemon lakon, ini kemon lakon, yang ke samping masih. Cuman ci sing ada kéngkén. Sing untung sing ada kéngkén. Oh, gitu? Mungkin karena kang ngaturang ayah masih mau Semeja sesuunan sing kang ngaturang ayah. Orang kepala sahabat rahayu. Benar. Kita itu ada suguhan. Mula dak itu sing kéngkén-kéngkén takon ing kang kulo. Eh, kulo cai kéngkén kena cai nyebrang awang-awang sing ngelapri apa nyebrangan mesti. Gitu loh. Mau tahu kulo ya, ai, ai, terus sakit ya apa sih? Ai, ai. Ada yang ke rumah sakit apa tidak? Ai, ai. Hebat sih kulo. Ai, orang hebat. Sing masih orang. Silih panggul kenang ngeletak nasi tadi. Cek aja. Cicing mula munyiné kaing-kaing. Oh, yén méong. Méong gitu ya. Oh. Oh, nya. Iya. Cuma perasaan tidak bersalah aja, Ci. Apa yang dah gitu? Nang ujang sebenarnya mainin dia. Ngayah. Ngayah. Kok gitu ngéngkén cara Ciné? Hah? Belum, Rodana. Biyen penéang motoré. Oh, penék ci motor ci? Apa tuh? Bungut, eh. Cang menawan. Anjing, pun bungut gitu, starteré munyi tuh. Munyi starter tuh. Tadi patuh ya munyi. Ada salah motor tuh. Bané kempes tuh. Sing. Ujang ban kempes motor bangko. Cak, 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 cak. Lu, cak. Wah, ternyata suba tepuk kan ini. Apa tuh? Wah, ye, ini, oh, tepuk, ya, punya. Sane. Aduh, sing apa? Aduh, ya, Ratu. Engkén. Telah lengis nih. Cang, cang. Né ajan lemu buka tangki lah lagi semutu kéné. Telah, Po. Kemudian mesin udah gitu, kada cang siapa karpet naik. Di tangki ini telah lengisnya, Po. Woi, lah. Oke, dan dijat lah lagi semutu sini. Tuh di tangki ya. Eh, Pak, saya nepuin lengis telah di ban nih, Pak. Gua bela aja sekarang, Bang. Setut bungut nih gitu. Sabar. Kayaknya ada batas terakhir. Don ngetek-ngetek bungut na bocel di gini. Bon kuan cek oleh musuh, bo cetut cek sedil nih, kayaknya bocel di gini. Eh, begitu kengken cara anjing mau telah lagi semotornya. Dandan terpaksa. Ulian di Beringin, Nanang nganti ke dini. Wah, kencengnya ya dia. Ulian ijo aja, Nanang. Yang samping. Nggih, Pak, Nandan ulian ijo. Ya, nani malu kok dani, Pak. Ngedang. Yang lori. Ya kok. Nandan. Eh. Kan? Maksud cangé nganti ke dija. Ulian di Beringin Nandan ke dija ngenandané. Liang lengis. Kan Beringin itu lo tuh, Bang. Nganginan itu di kapal, di jalan ada Pertamina. Sing ada kapal itu tepung. Eh, Désa Kapal. Oh, ada nak kapal pesiar, aku nang di. Désa Kapal tuh. Wah, melewatin tuh nepuin rumah sakit. Liang, lengis. Kita melilangnya di Pertamina, sing udah meli. Adi sing. Wis sing abo. Ih, luas jogja selat désa, selat bumi, selat kabupatén, biang ibu bekel, abo ibu beli panggung ada beli lengis. Oh, ya ingat. Yang melok TV ya, Das? Ingat? Sap. Genggen cara sini. Mau dagang lengis ani kan lewatin rumah sakit tuh, udah dagang jalan tuh tepuk yang begitu premium gitu, sinu di pidana ibu-ibu agak odah-odah dia mau dagang. Mbak, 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 siapa? Gitu. Ya, ya, Dek, ada apa ya? Gitu. Saya mau lengisnya besi saya bayar. Ya, coba cepat, Dek, saya mau banten gitu ibu itu. Begitu. Ya, ya, Bu, gitu. Berapa, Dek? Cukup satu aja, Bu. Ambil dia botol, bukanya cek. Cek. Apa tuh? Bungut. Eh, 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 Pak, bensin nih. Oh, bensin. Bensin nih. Mirip. Percis anda. Begitu, begitu. Baca lap cilik, bal lapnya lagi sekau. Lagi ngepes ya, Ibu, eh. Bayar. Nah, gitu ya. Bayar. Bu, Bu, boleh tanya nggak, Bu, Nusa Duanya masih jauh dari sini, gitu. Adi Nusa Dua di Canggu. Kenapa jauhan, Dek? Oh, masih sekali jauhnya. Ya, ya jauh ya, Bu, ya, jauh. Karena bisa nih 1 liter. Oh, enggak, pastilah bisa. Begitu. Tambah lagi ya, Bu, ya. Oh, oh, ya, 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 ya. Ané besik sih namanya. Lagi satu. Bercanda pin ibu nyemak lengis pin botol. Begitu? Bisa hidup pangkang motornya. Nya hidup ya. Ngeng, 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 gitu ya, ngebut yang ngapuh, ngapuh, enggak ibu, aduh, aduh, joget, joget, coba deh, aduh, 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 kenyal nih, kena nak kerauh, nih, bani, nih, kenyal. Ngemaling ada nih, Cido. Sing demen ngemaling. Ci mengajarkan yang tidak baik, tuh. Sing bang, ya, orang tua ngemaling. Tuh, apa ada nih, nyembeli lengis, nyemak besik, becelep, apa, begitu, ngan lagi besik, becelep, ibu tuh kalian, Ci. Ngemaling, Cido. Sing ngemaling. Di depan media, ci ngomong angké itu, ci maling ada itu. Sing maling. Jawab lu, asal maling ada. Sing. Apa ada nih? Nganggo. Nganggo tuh nak ngorang, nak nganggo. Wah, oh, yén tumben-tumben depo bang nganggo amat blok dagang tuh. Itu benar kalau bayar, Ci. Kéngkén nih. Ini ngorin main ngideng. Tuh penasaran lengar tuh. Nah, iseng di dia omongan tadi mana pis bintang kapan? Juari kan? Ujang sing juari. Nah, ngayah nih, Prabowo ngayah nih, jak muni nih ngayah nih. Nah, sing kéngkén, biar sing bang pipis banyak, sing lapis. Adi cak. Biang cang dia. Aduh, ngaso kan. Aduh. Banyak kang balik, dua men stop, banyak kang sing dang ngayah. Nginep di Bancir ini, udah cing mulih. Sing dasar nginep. Mengkéngkén carané mulih? Bang, ngaso kan kok. Ah, itu solusi pas tuh. Di Kepasih nya cing ngelor lakon ini. Dong aja namanya. Oh? Kepasih seret, betepuk ci bias pasir itu jegas itu motor ci. Pus. Bisa di Nusa Dua nih ya. Banyak urusan ke sana. Jadi ci orang yang ngibur, main menghibur nah ci. Ngibur. Ayo ngaturang ayah. Iya. Oh, kenalan lu, Ci, kenalan, Ci, kenalan, Ci. Nggih, nawak nika linggih Ratu Batara sané malingga-malinggih iriki ring pura. Oh, ingat gini. Nggih, Ratu Batara sané malingga-malinggih ring Pura Yéh Anakan. Nah, tadi nah. Yang mangkin memperkenalkan diri adan titiang oleh Gudeg Jambul sané mangkin jagi pacang ngaturang wayang masalah tolot titiang mangkin ngaturang begendingan sareng kerung tekan kong sareng sami mangkin. Adi sekampung aja, Ci. Kaya keselamatan kerahayu adan titiang. Nggih. Ngomong tuh udah sambung makejang. Eh, mendak kéngkén ya, kakak kuku. Itu nak munyi alam, itu nak mula gitu. Eh, demen ya. Nah. Dina. Magending. Nggih. Oke, kecarian ada penabuh. Wénten yang sedang minum, jangan minum dulu. Menggambar dulu sebentar aja. Apa aja boleh digede ya, yang penting nyambung. Ya. Teng, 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 teng. Oi, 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 oi. Ci, ci, pelih. Eh, tadi tegidat dang paluan ini kepaluan. Ini mara ya banyol di penabuh, eh. Sing maksudnya, Ci, bener nak ngorin penabuh tepak gamelané gitu. Ci, teng, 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 ci, ci, milu penabuh, eh. Eh, penabuh. Engkén model itu, kira-kira itu, engkén tuh. Yang sing manu ngomong, bin pelih kan. Tepak gamelané jero penabuh sareng sami gitu, wang, nabi. Jero tepak. Apa nih? Penabuh deh, kan. Apa sih banci nih ngomong? Gamelané tepak. Wah, mati ya, mah, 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 mah. Ini dapat benar, geng. Eh, gending angin banci nih, minyak tuh, tangan pernah dua-dua nih. Aduh, demen naten tiang ngidani. Ngidani tiang dadi bondres Bali. Bondres Bali. Bondres Bali, ané ngajak seni. Ngajak seni. Kau mriki bukti nadane sami. Adan titiang golek jambel. Jambel. Tentang fokus di balune di jambel. Sikap kloset. Oh. Apa orang? Coba. Macam cing main ada yang layak. Orang lah. Moné saksi né, moné saksi. Coba ci melali ke kamar mandi, boleh ada sikat kloset itu mejujuk persis kéné. Benar sih? Nah, makasih lah. Adi makasih. Bersyukur cang busan makita ngenceh, paling cang ngalih kena ngenceh, jeg bakat tomplok kéné to apa, dan to pintu gerbang to ditukar cang mangku. Ada kelebihan menang, ternyata ada kamar mandi luung, no. Ada kamar mandi luung. Bersih. Wah. Kena tiang dadi nak mandi gaul. Asal gaul. Anak orang. Jangan ciné cara bikul. Si baluung kan jeneng kiai. Kok dicoba aja. Seret. Oh. Nah. Cis bikul. Apa sih bikul? Apa tadi nih jadi ini biar nyinyi. Ya, kengkeng, kengkeng. Oh, amé, amé, belalang kupu-kupu, nepukin anak ramé, dia ngetot milu-milu. Wéh, buah semangka, buah buluan, buah buluan, beli dulang, kita kan daya. Ah, kéné. Marilah kita tingkatkan persatuan. Ayo pulang, hidupnya kan semakin bagus. Ulang, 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 ulang. Apa tuh? Kadang Cina? Buah semangka, buah buluan. Buah buluan. Meli dulang di Pekan Bayu. Artiné? Marilah kita tingkatkan persatuan. Pangéngkén. Banyak kayu tulang, hidupnya kan semakin maju. Lanjut, nah. Satu tambah satu sama dengan dua. Udah bersatu, hidup ini kan bahagia. Dua tambah dua sama dengan empat. Kalau sudah bahagia, hidup ini pasti sehat. Empat tambah empat sama dengan delapan. Sehat, hidup pasti semangat. Delapan tambah delapan sama dengan 16. Artinya, eh? Kalau sudah mapan, otak pun jadi waras. 16 tambah 16 sama dengan 32. Oh, ini enak itu. Kéné. Ki bas aluh di ngujang terus tambah-tambahan. Ni belah nah, lu pikir latihan. Lagu sing pragat apa, Ji? Memang tinggal lah bisa lagu. Iya, naya sebagai pragina harus menampilkan apa kebisaannya. Ki bisa menjadi. Iya, niki cerita déwék tiangé ngalih gaé kalangé. Dadi pragina ngidangin kadung. Kemu mai tiang ngalih sesari. Uli sama kanti ka sanja. Uling peteng nganti ka semengan. Ah. Praginané jani tusing cara, praginané pidan. Suba liu buin makajaan, ané jani tiang liu salinan. Unduk Ida déwék titiang, ané jani lakar katutunan. Dadi pragina aja harus dua magendé. Gamelane pilih sulit. Dadi pragina drama harus dua akting. Angkat ibu ngeling. Dadi pragina topéng, pakaian tebel-tebel. Ilmuané pilih tebel. Dadi pragina kondrés, jatuhé merenges. Samané baju putares. Hari libur muridin sing masuk. Aduh lajur tiang kapan susul. Hari libur muridin pada ke pura. Tiang ada libur. Tiang nunasin ampura. Mungkin. Ngajak. Gitu. Mungkin. Dia lakon tengah. Apa tuh? Kamu ngajak kamu gitu santu. Aduh, sing lagu asliné tuh. Itu lakon tuh. Ngajak tamu Jepang, pejalané pékang. Iya, iya, nagih nikang. Ngajak tamu Prancis, jenengé melengis. Wiréh onyang misi kuwi. Ngajak tamu Bandung, jenengé luwung-luwung. Nanging onyang demen melalung. Depan umum ngomong melalung. Engkén tuh. Ngajak tamu Bandung, jenengné luwung-luwung. Nanging onyang demen melalung. Itu anci, itu. Apané pelih menurut dia? Melalung, melalung. Melalung apa tuh melalung? Apa melalung? Melalung, dasar kata antuk melah lan luwung. Yén sing ada reraman ci melalung, sing ada ci dini nigel jati. Ih, gombal sini. Né kan gong magamel jadi ulah engkén. Ulah engkén. Keneh melah lan luwung aturang ayah ring ida sesuunan sané malinggih-linggih riki. Begitu? Itu, Bo. Ah, kalau gumi jadi dini di Mengwi Grubug sangkan apa? Apa? Wah, Grubug guminé jani ulian balian batur. Balian batur? Ngéka daya. Ngamuswang panugrahan pangeliakan Grubug gumi. Oh, gitu. Oh. Mana né jani? Tuh sebenarnya nak éka daya pang nyak Mengwi jak Klungkung pang nyak mabesikan. Pang nyak bersatu. Mena. Oh. Sangkala ci harus hati-hati. Nah, koné jani misi celulu. Sing nyetel né. Ibi ada sing tekau, ya kan? Misi celulu, dung, nang, dung, nang, dung, nang. Apa barang landung? Sing celulu. Nangkur, nangkur gitu kan namanya. Nah, kayaknya kebiasaan. Ini langsung munyi yang ngabelan. Ini kayak misi celulu apa sing?